Jo non abangke un-an sining angsong patelang pen non abangke hedi la chek ara. Ajo kedompo hedi non abangke jo. Arum nangsunbomlo, non ingdai pikpik anlo jo. Woo! Jo, jo, oh, wow. Lifetime along first time lo la-an avo ke-ong ketheklong ke. Jo. Woo, ba de. Jo la. Lalo jo. Kardom, don marli atum, non abangke Chinthong avar neli lo la. Amur Falcon pu kipi hedi, non abangke nelitum tent ta chikimik lo jo. Tent piklo jo. Non. Jo, ningve kesang ye din nelitum. Jo, labang nelitum tent arlo lo. 1 hour later. Porphai phli po jo, anparke non abangke vo kelang dampo. Si dam neng dolang pu aphrang lang. Kelo wing lang pusi pu. Oh, pu an jo. Si dam lo. Kilometer kethom phli bak lang pusi pu. Kilometer kethom. Jo, bhai hui an lo. La apor lote ladak la chek arvo jo hedi, nangsangsang thong lasi. Non. Jo ke-ong par. Oh my God, alakh alakh lo do, crore crore. Hang jolo. 5 hours later. Hello guys, good morning and welcome back to my channel. Neli jolo pangthang and my first, neli first time lo Umrukhuti along ladak Amur Falcon along ejo kesang lapen experience kosonsi kelong ma nanglitum aphan nangthanpo. Tobe nelitum sanglo anparke kangsam abangsi nanglitum aphan sharing tum. Kangsam abang ke nanglitum langdunnon, labang ke athak la ar-e pune pine hedi. Ar-e ke-ong mane single layer, mane tent ado mati di, single layer, double layer. Lasi nanglitum single layer pulo tangte labang ke plaplotji nanglitum athak langnon, lake ar-e apinelo, means adrop hedi. Anparke arlo abang ke la nangplaplot jatlo, mane sonlo, adrop nangklodet jat hedi. Lasi nanglitum tent chevanji pusitame mane single layer abang ke archak ne, mane double layer abang nangpo. Lalo jo. Kangsam pen nanglitum chepajokji pulo tangte. Non abang ke adap lo jo. Sop atum ta mek prang abang avelang mane. Mek yang renti loklok la. Atime non abang ke porphai 6 AM lo. Tobe campfire do adim lo dak. Lahai sop artist atum do adim lo. Lapu abang ke anparke dak pen la Four Season mane la managing committee lo ya lo ladak lo. Anparke netum atent ladak si dodun jo. Chambok. Oh, oh. Jo la ar-e je. Lasi mane nanglitum aphan nangthanlo mane la single layer atent abang ke archak un-e, lasi double layer mane nanglitum dak abang pulo tangte kaprek adim abang la net set set ji. Sami dak abang pulo tangte pu alam lahai ya. Lasi labang ke chini kenangsot. Anparke monit atum la network alam matha bom hedi, along along pen do, adim along malo nelitum ke do ta mane lapu ingtui muchot adim along abang ke Airtel network abang do, tame along ako, along pen along abang ke ako Jio network ta do pu ya hedi. Lasi network abang ke longji matha nangne. Kedo adim jongsi network kedo adim puri pulo tangte la adim along malo jo. La lapu suntuk lote kelelo anparke. Ha, puan. Abang ke halapu abang nelitum a-camp site lo mati, anpar lapu aber nang hero tu pute dak lom dukan dopo, sa hai juni mate an chui same dak longpo. Momo somo mate pima chips si dak lo. Anpar ke la tove abang bus lo. Anpar ke lapu lake hem thengsong lo. Lapu abang main a-field lo lapu abang ke. Lahenlo main a-field lo, anpar ke hala abang ke stage lo. Hala abang stage lo.